La Llorona. La noche caía sobre el Valle de México con una lentitud espesa, como si el tiempo mismo tuviera miedo de avanzar. En los canales antiguos de Xochimilco, el agua reflejaba la luna con una quietud inquietante. Los rémeros decían que cuando el silencio era demasiado profundo, no era buena señal. Algunos afirmaban que el aire se volvía frío sin razón aparente. Otros juraban escuchar un lamento lejano, tan antiguo como la tierra. Ese lamento no pertenecía a ningún animal ni a ningún humano vivo. Era el llanto de la Llorona. Su historia no tenía una sola versión, sino cientos, repartidas por todo México. En la Ciudad de México, los ancianos decían que su origen se remontaba a antes de la conquista, en tiempos donde Tenochtitlan aún respiraba entre lagos y templos. Los sacerdotes hablaban de presagios que anunciaban desgracias. Uno de ellos era el llanto nocturno de una mujer invisible. Gritaba por sus hijos, aunque nadie los veía. Cuando llegaron los españoles, el llanto no desapareció. Al contrario, se volvió más frecuente. Muchos cronistas mencionaron haberlo escuchado cerca de los lagos. Decían que era un espíritu que vagaba sin descanso, una mujer marcada por una culpa imposible de borrar. Con el paso de los siglos, el relato se adaptó a cada región. En CDMX, se decía que aparecía cerca del centro histórico, caminaba por calles empedradas cuando todos dormían, vestía de blanco, según quienes decían haberla visto. Su rostro casi siempre permanecía oculto. Quienes lograban verle la cara decían que era mejor no recordarla, no porque fuera violenta, sino por la tristeza que emanaba, una tristeza tan profunda que podía romper el espíritu. En barrios antiguos como Coyoacán, su presencia era conocida. Los vecinos cerraban puertas y ventanas al escuchar el llanto. Las madres advertían a sus hijos que no salieran de noche, no como amenaza, sino como protección. La Llorona no perseguía por maldad, lo hacía por desesperación. Buscaba algo que había perdido hacía siglos. Algunos decían que eran sus hijos, otros, que buscaba redención. En pueblos del Estado de México, el llanto se oía cerca de ríos, siempre donde había agua, como si el agua fuera su único camino. En Veracruz, Oaxaca y Puebla, la historia cambiaba de matices, pero el lamento era el mismo, un «ay, mis hijos», que atravesaba generaciones. En el norte del país, aparecía en caminos solitarios. En el sur, cerca de manglares y lagunas, nunca bajo el sol, siempre bajo la luna. Los investigadores del folclore mexicano encontraron patrones. La aparición siempre estaba ligada a una tragedia pasada, pero las partes más crudas del relato se contaban en voz baja, con palabras suaves, con silencios largos, porque describir demasiado era atraerla, eso decían. En la CDMX moderna, entre autos y luces, ella no desapareció, solo aprendió a esconderse mejor. Algunos conductores nocturnos decían verla en avenidas vacías, de pie, inmóvil, desvaneciéndose al acercarse. En el metro, algunos trabajadores nocturnos juraban escuchar llantos, especialmente cerca de estaciones antiguas. Nunca había rastros físicos, solo la sensación de no estar solos. Los psicólogos decían que era sugestión colectiva, pero nadie podía explicar por qué el llanto se escuchaba igual en todo el país, con la misma entonación, con el mismo dolor. En pueblos rurales, la historia se transmitía de abuelos a nietos, no como cuento para asustar, sino como advertencia. La Llorona no era un monstruo, era un espejo del dolor humano, un recordatorio de pérdidas irreparables. En algunos relatos, se decía que protegía a los niños, en otros, que los confundía con los suyos, siempre sin describir actos explícitos, siempre dejando espacio a la imaginación, porque lo más aterrador no se decía, se sentía. Y en México, casi todos, alguna vez, sintieron que alguien lloraba en la noche, aunque no hubiera nadie. La ciudad seguía creciendo, pero el llanto permanecía igual. En las madrugadas más silenciosas, el eco parecía rebotar entre edificios. Algunas personas despertaban con el sonido sin saber por qué, pensaban que era un sueño, pero el corazón les latía con fuerza. En Milpa Alta, los relatos eran distintos. Decían que la Llorona caminaba entre nopales y caminos de tierra. Aparecía como una sombra blanca que no tocaba el suelo. Los perros aullaban antes de que se escuchara el lamento, nunca después, siempre antes, como si ellos pudieran sentirla venir. En Tláhuac, los canales aún guardaban memoria. Los ancianos decían que el agua recuerda, que el agua nunca olvida, y que ella estaba atada a ese recuerdo. En Morelos, cerca de barrancas y ríos, el llanto se confundía con el viento, pero había noches en que el viento no soplaba, y aún así se escuchaba.
Los niños crecían con la historia, no como castigo, sino como enseñanza. Les decían que el dolor no resuelto se queda, que las culpas no enfrentadas caminan. La Llorona se convirtió en símbolo de la pérdida, de la maternidad rota, de decisiones que no se pueden deshacer. En algunos pueblos de Hidalgo, se decía que aparecía antes de tragedias. No las causaba, las anunciaba. Por eso muchos le tenían respeto, no miedo, respeto. En Guanajuato, cerca de callejones antiguos, algunos juraban verla cruzar muros, sin abrir puertas, sin dejar huellas, solo un frío repentino. En Michoacán, la historia se mezcló con leyendas purépechas. Ahí decían que era un alma en tránsito, ni de este mundo ni del otro, atrapada entre ambos. En Chiapas, el llanto se escuchaba cerca de ríos caudalosos. Los pescadores decían que era advertencia, que esa noche no debían salir, y quienes ignoraban el aviso, regresaban pálidos, sin poder explicar lo que sintieron. En la capital, los investigadores urbanos comenzaron a recopilar testimonios. Todos coincidían en algo. El llanto parecía acercarse cuando uno huía, y alejarse cuando uno se quedaba quieto. Eso desconcertaba a cualquiera. En colonias viejas como la Guerrero o la Doctores, el relato persistía. Vecinos decían que no importaba cuántos edificios nuevos hubiera, ella encontraba el camino. En hospitales antiguos, algunos véledes decían escucharla, sobre todo en pasillos largos. Nunca la veían, solo sentían una presencia triste, como si alguien buscara consuelo. En los pueblos mágicos, la leyenda se contaba a turistas, pero los locales sabían cuándo no bromear. Había noches en las que nadie salía, ni siquiera por curiosidad. En Tlaxcala, la Llorona era descrita como guardiana, protegía lugares sagrados, castigaba la falta de respeto, sin detalles explícitos, solo consecuencias emocionales. En Sonora, el llanto se escuchaba en arroyos secos. Eso era lo más inquietante, porque no había agua, y aún así, ella estaba ahí. Los antropólogos dijeron que la Llorona evolucionó con México, que cambió junto con sus ciudades y pueblos, pero nunca se fue, porque mientras exista el dolor humano, existiría ella. En la televisión y el cine, intentaron darle forma, pero ninguna versión convenció del todo, porque verla claramente le quitaba fuerza. La verdadera Llorona nunca se muestra completa, siempre es intuición, siempre es ausencia. En las familias, la historia se contaba en susurros, no por miedo a ella, sino por respeto a su pena. Muchos decían que si escuchabas el llanto de cerca, en realidad estaba lejos, y si lo escuchabas lejos, estaba muy cerca. Esa contradicción se repetía en todo el país, como si las reglas del espacio no aplicaran para ella. En noches de lluvia, su presencia se sentía más fuerte, tal vez porque la lluvia parecía llorar con ella. En sequías largas, algunos decían que su llanto aumentaba, como si el dolor llamara al agua. En la frontera norte, el llanto se mezcló con historias modernas. Migrantes decían escucharla en caminos solitarios. Pensaban que era una mujer perdida, pero nadie encontraba a nadie. Solo quedaba el eco, y una sensación de tristeza profunda. La Llorona no pedía ayuda, no pedía venganza, solo buscaba. Eso era lo más inquietante, que no se sabía qué, y nadie quería preguntarlo en voz alta, porque hacerlo era reconocer que podía responder. Y en México, hay preguntas que es mejor no hacer de noche, cuando el viento se detiene, cuando los perros callan, y cuando el agua parece escuchar. El paso del tiempo no debilitó la leyenda, la hizo más profunda. En la memoria colectiva, la Llorona se convirtió en una presencia constante, no diaria, pero siempre posible. En la Sierra de Puebla, los caminos neblinousos parecían atraer su lamento. Los caminantes nocturnos decían que la neblina se abría cuando ella pasaba, como si le tuviera miedo. En la Huasteca, el llanto se confundía con cantos antiguos. Los abuelos decían que no era un canto, era un recuerdo que no sabía morir. En Jalisco, cerca de lagos y presas, los pescadores encendían velas, no para ahuyentarla, sino para que encontrara descanso, porque algunos creían que ayudarla era mejor que temerle. En la CDMX, las leyendas urbanas comenzaron a mezclarse con la tradición. En edificios viejos, vecinos escuchaban llantos en departamentos vacíos, departamentos que nadie lograba rentar por mucho tiempo. No pasaba nada visible, solo una tristeza que obligaba a irse. En escuelas antiguas, los vigilantes nocturnos decían sentir pasos, siempre acompañados de un suspiro largo, nunca una amenaza, solo pena. En Zacatecas, el llanto se escuchaba en minas abandonadas. Ahí decían que ella buscaba refugio del mundo,
que la tierra le ofrecía silencio. En Durango, aparecía en caminos largos y rectos, donde no había nada más que estrellas. Los viajeros decían que verla no era lo peor era escucharla desaparecer, porque dejaba un vacío difícil de explicar. En la península de Yucatán, la historia se mezcló con otras figuras. Ahí decían que la Llorona no era una sola, sino muchas, una por cada historia de pérdida. En Campeche, el llanto se escuchaba en murallas antiguas, como si la piedra guardara su eco. En Tabasco, los ríos parecían amplificar su voz, haciéndola sonar más cercana de lo que estaba. En la capital, algunos historiadores encontraron registros coloniales. Mencionaban una mujer que lloraba antes de grandes cambios, epidemias, inundaciones, transformaciones sociales. Nunca se le culpó directamente, solo se le observó, como quien observa una señal del clima. En los pueblos del Bajío, los relatos decían que la Llorona aparecía a quienes estaban solos, no para hacerles daño, sino para reflejar su propia soledad. Muchos decían que después de escucharla, cambiaban, se volvían más callados, más reflexivos, como si algo se hubiera acomodado dentro. En San Luis Potosí, algunos aseguraban que el llanto se escuchaba en sueños, no como pesadilla, sino como visita. Despertaban con lágrimas que no sabían explicar. En Aguascalientes, la leyenda era más discreta, pero persistente. Aparecía en relatos breves, en advertencias simples. Si la escuchas, no la sigas. Eso era todo. En Nuevo León, el llanto resonaba entre cerros. El eco lo hacía parecer múltiple, como si varias voces lloraran al mismo tiempo, pero siempre con la misma pena. En la costa del Pacífico, algunos decían que ella miraba al mar, no porque perteneciera ahí, sino porque el mar también pierde cosas. En Colima, la veían en caminos volcánicos, donde la tierra parecía viva. Ahí decían que el suelo entendía su dolor. En la CDMX, algunos artistas comenzaron a representarla, en murales, en poemas, en música, no como terror, sino como lamento colectivo. La Llorona dejó de ser solo una figura nocturna, se volvió símbolo cultural, una forma de hablar de pérdidas históricas, de conquistas, de desapariciones, de ausencias que siguen pesando, pero aún así, seguía apareciendo de noche, como si la modernidad no pudiera tocarla. En hospitales viejos, los pacientes decían escucharla, especialmente en salas silenciosas. Algunos se calmaban, otros se angustiaban, dependía de lo que cargaran dentro. En zonas rurales, el llanto seguía siendo advertencia, no cruzar ríos crecidos, no caminar solos, no ignorar la intuición, porque ella representaba eso, la intuición convertida en voz. En muchos pueblos, decían que escucharla no era mala suerte, era recordatorio, de cuidar, de escuchar, de no olvidar. Y aunque nadie sabía exactamente qué buscaba la Llorona, todos coincidían en algo. Mientras México tuviera historias sin cerrar, ella seguiría caminando, llorando, esperando. La noche seguía siendo su territorio, no importaba cuántas luces encendiera la ciudad. Siempre había un rincón donde la oscuridad ganaba. En esos espacios, la Llorona encontraba paso. En los pueblos del altiplano, el silencio nocturno era profundo, tanto que el llanto parecía romperlo en dos. Algunos decían que no era un sonido, era una sensación que nacía en el pecho. En la CDMX, los barrios más antiguos aprendieron a convivir con ella. No la desafiaban, no la invocaban, simplemente la respetaban. En las ESATis, algunas personas dejaban veladoras encendidas, no como ritual, sino como gesto de empatía, como si la luz pudiera aliviar su pena. En el sur de la capital, cerca de reservas ecológicas, el llanto se mezclaba con sonidos naturales, grillos, viento, agua lejana. Era difícil saber dónde terminaba la naturaleza y dónde empezaba ella. En Guerrero, la historia se contaba junto al mar. Ahí decían que la Llorona no gritaba, cantaba. Un canto lento, casi arrullador, tan triste que nadie quería escucharlo completo. En Sinaloa, algunos pescadores afirmaban verla de madrugada, de pie, mirando el horizonte. Nunca volteaba, nunca respondía, solo estaba. En Nayarit, la leyenda se volvió advertencia para viajeros nocturnos. Si escuchaban el llanto, debían detenerse, respirar, esperar, porque seguir avanzando era perderse. En la frontera sur, entre selva y río, el relato se mezcló con antiguas creencias. Ahí decían que la Llorona era guardiana de pasos invisibles, caminos que no todos podían cruzar. En Veracruz, el llanto se escuchaba después de tormentas.
como si el agua despertara su memoria. Los ancianos decían que el agua guarda historias, y ella era una de ellas. En Querétaro, algunos aseguraban que aparecía en antiguos conventos, no como aparición clara, sino como sombra que se deslizaba por los muros, acompañada de un suspiro largo. En Coahuila, el llanto viajaba con el viento, cruzaba llanuras enteras. Los vaqueros decían que era señal de cambio, que algo debía transformarse. En Tamaulipas, aparecía cerca de ríos fronterizos. Ahí el llanto parecía mezclarse con otros dolores, más recientes, más humanos. En la CDMX, las generaciones jóvenes comenzaron a escucharla a través de relatos digitales, videos, audios, historias compartidas. Pero aún así, quienes realmente la escuchaban sabían la diferencia. No era un sonido grabado, era algo que te atravesaba. En parques cerrados de noche, algunos vigilantes decían sentirla pasar. Las hojas se movían sin viento, el aire se volvía pesado, pero no había miedo, había respeto. En pueblos de Oaxaca, la historia se contaba con pausas largas. Los narradores miraban al suelo, como si nombrarla demasiado fuera llamarla. Ahí decían que la Llorona escucha. No siempre responde, pero escucha. En Baja California, el llanto se escuchaba en cañones secos. Rebotaba de forma extraña, como si el eco tuviera intención. En zonas agrícolas, algunos campesinos decían verla al amanecer, cuando la noche aún no se iba del todo. Nunca al mediodía, nunca bajo el sol pleno. En la capital, algunos cronistas urbanos decían que ella camina por donde antes hubo agua, antiguos lagos, ríos entubados, canales olvidados, como si siguieran mapas invisibles, mapas que solo ella recuerda. En San Ángel, Coyoacán y Mixcoac, los relatos coincidían. Ella no se pierde, la ciudad cambió, pero ella no. En pueblos pequeños, las madres seguían contando la historia, no para asustar, sino para enseñar a escuchar el entorno, a no ignorar señales, porque la Llorona era eso, una señal constante, un eco de lo que duele. Y mientras alguien en México sintiera una pérdida profunda, mientras alguien llorara en silencio, su lamento seguiría viajando, por ríos, por calles, por recuerdos. La madrugada era el momento en que su presencia se volvía más clara, no más fuerte, más clara, como si el mundo bajara el volumen para dejarla pasar. En muchos pueblos, decían que la Llorona no aparece cuando hay ruido humano, necesita silencio, necesita pausa. En la CDMX, cuando la ciudad por fin duerme, ella despierta, camina por calles que ya no recuerdan su nombre original, pero ella sí. En Iztapalapa, algunos relatos decían que su llanto se escuchaba en cerros antiguos, lugares donde antes hubo rituales y reuniones. Ahí el eco parecía responderle. En Azcapotzalco, vecinos antiguos hablaban de noches específicas, noches sin fecha exacta, solo sabían que ocurrían cuando el aire se sentía distinto. En Toluca y sus alrededores, la neblina parecía abrirle paso, como si el frío la reconociera. Los caminantes decían que el llanto no provenía de un punto fijo, se movía, giraba, rodeaba. En la costa de Jalisco, algunos aseguraban que el mar se calmaba cuando ella aparecía, como si incluso las olas escucharan. En Colima, decían que las campanas antiguas sonaban diferente después de su paso, no solas, solo distintas. En la Mixteca, la historia se contaba como advertencia espiritual: no la mires, no la sigas, no la juzgues, porque no está ahí para ser entendida, está ahí para ser sentida. En la CDMX, algunos taxistas nocturnos compartían historias, mujeres vestidas de blanco pidiendo ayuda, direcciones que no existían, calles que se volvían más largas. Nunca describían nada violento, solo la confusión posterior y el silencio. En Campeche, la Llorona aparecía en sueños colectivos. Varias personas decían haber soñado lo mismo, la misma noche, el mismo llanto, sin haberse hablado antes. En Quintana Roo, el relato se mezcló con selva y cenoútas. Ahí decían que su voz no rebotaba, se hundía, como si el agua la absorbiera. En Durango, los ancianos afirmaban que ella no envejece, porque no pertenece al tiempo, pertenece a la memoria. En pueblos del centro del país, decían que si escuchabas su llanto y sentías calma, no debías temer. Significaba que habías entendido algo, aunque no supieras qué. En la capital, algunos psicólogos comenzaron a estudiar el fenómeno cultural. No buscaban probar su existencia, sino entender por qué seguía viva en la mente colectiva. Llegaron a una conclusión simple: la Llorona representa lo que no se habla, lo que se guarda, lo que se pierde sin despedida. En las ferias de pueblo, la historia se contaba entre risas nerviosas,
Pero al caer la noche, nadie se reía, porque el respeto regresaba. En Morelia, algunos decían verla cruzar plazas vacías. Las palomas no se movían, las fuentes parecían detenerse, solo por un momento. En la CDMX, cerca de antiguos panteones, el aire se volvía distinto, no más frío, más pesado, como si la noche respirara lento. En pueblos de la Sierra Madre, el llanto se escuchaba como eco lejano, tan lejano que parecía venir de adentro. Algunos decían que la Llorona no buscaba a sus hijos, buscaba perdón. Otros decían que buscaba recordar quién fue, y algunos más decían que no buscaba nada, que solo caminaba porque detenerse sería desaparecer, y desaparecer sería aceptar el final. En México, pocas historias aceptan un final, por eso ella sigue, por eso se cuenta, por eso se respeta. En cada región, en cada voz, la Llorona se transforma, pero nunca se va, y cuando alguien pregunta si es real, la respuesta siempre es la misma: depende de cuánto silencio haya en tu noche. Depende de cuánto dolor no dicho cargues. Depende de si alguna vez has escuchado un llanto, sin que nadie estuviera ahí. El amanecer nunca fue su enemigo, simplemente no le pertenecía. Cuando el cielo comenzaba a aclarar, la Llorona se desdibujaba. No se iba, se guardaba, como un eco que espera el momento exacto para volver a sonar. En muchos pueblos, se decía que al primer canto del gallo su voz se apagaba, no porque perdiera fuerza, sino porque el mundo de los vivos retomaba el control. En la CDMX, el tráfico matutino cubría cualquier rastro de su paso, pero quienes no durmieron bien sabían la razón. Sentían un cansancio distinto, como si hubieran acompañado a alguien en su pena. En los últimos relatos recopilados por cronistas, había un patrón final. Quienes escuchaban a la Llorona no olvidaban, no podían. El recuerdo se quedaba adherido a la memoria, no como miedo, como reflexión. En pueblos pequeños, la historia se cerraba siempre igual, con silencio. Nadie añadía detalles innecesarios, porque lo importante no era lo que hacía, sino lo que provocaba. En la frontera entre lo rural y lo urbano, ella seguía caminando, ni completamente antigua, ni completamente moderna, una presencia fuera del tiempo. En las últimas noches del año, algunos decían escucharla más clara, como si el cierre de ciclos la llamara, como si el cambio la despertara. En la costa, el mar seguía recibiendo su lamento. En la sierra, las montañas lo devolvían. En los valles, el aire lo cargaba. México entero parecía conocer su voz, aunque nadie pudiera describirla igual. En la capital, bajo capas de asfalto, los antiguos lagos seguían ahí, y ella los recorría, siguiendo caminos que ya no existen en los mapas, pero sí en la memoria del suelo. En algunos hogares, las abuelas aún advertían: si escuchas llorar, reza en silencio, no por miedo, por respeto. En otros, decían simplemente: no salgas, mañana será otro día, porque la Llorona no pertenece al hoy, pertenece a lo que no se resolvió ayer. En el último registro oral de muchos pueblos, se repetía una frase: ella no se aparece, ella se siente, y eso lo cambia todo, porque sentirla implica reconocerse, reconocer pérdidas, reconocer culpas, reconocer ausencias. La Llorona no juzga, no persigue, no castiga, camina, llora, recuerda. Y mientras haya alguien que recuerde con dolor, mientras exista una historia sin despedida, mientras un río siga su curso bajo la ciudad, su lamento seguirá, no para asustar, sino para recordar, que incluso los fantasmas nacen del amor perdido, que incluso las leyendas cargan humanidad, y que en México, la noche no está vacía, está llena de voces antiguas, de pasos invisibles, de llantos que no buscan oídos, sino comprensión. Cuando el silencio vuelve a caer, cuando las luces se apagan, cuando el mundo baja la voz, si escuchas un lamento lejano, no corras, no grites, solo escucha, porque no todos los llantos anuncian desgracia, algunos solo piden ser recordados, y en ese instante, muy lejos o muy cerca, la Llorona seguirá caminando. Si llegaste hasta acá, suscríbete a mi canal, y dale like a mis videos, y comparte los videos que más te gusten, activa la campanita, para que YouTube te avise cada vez que suba un nuevo video, y hasta pronto.